Bore da bawb. Croeso i'r oedfa bore yma, hyfryd cael eich cwmni chi. A mae'n braf cael Dyfan a Gemma hefo ni. Warm welcome all the way from Wet Aberystwyth to see the family, and they've joined us this morning for the worship. It's nice to see them. Dyfan was with us on an internship for a while. Ychydig flynyddoedd yn ôl erbyn hyn. Ond diolch i chi am ddod draw i'r addoliad. Gai wahodd Jill i gyhoeddi. Bore da i gyd. A chroeso cynnes. Wel, fi'n clywed gyda chi noson arbennig nos Wener. Hwyr. Llawn hwyl a sbri a chodi 251 o fynnoedd ar gyfer yr Ydysau. Diolch i ti Beth am drefnu a diolch i bawb am eich bod yna yn mwynhau. A wedyn ni, John, 5 o chi yn casglu sbwriel bod yn ôl? A'n bore llwyddiannus yna hefyd. Da iawn, diolch yn fawr i chi. Wel, cynawn yma, mae oedfa gymyn yn Capel y Methodistiaid am 3 o'r gloch, ac yna am 4 Angor Grange a mae llanas bob oed gyda nhw. Digwyddiadau'r wythnos sydd ddod fori am 7:30 cwrdd gweddi yng Nghapel y Methodistiaid ac ar Zoom. Dydd Mawrth rhwng 9:30 ac 11 yng Nghapel y Methodistiaid. Mae ffrindiau bach. A falle bydd Alun yn dweud mwy am hynny. Ac hefyd yn yr un man, yn y cylch, mae'r cylch yn cwrdd am 9:10 i gael coffi, cacen a chymdeithas. Dydd Mercher, y gornel glud yn gweini bwyd a diod yn Tabernacl i'r digartref. Tîm Ebenezer wythnos hon yw Joy, Ann, Karen, Delys a Nia. Wel, diolch i chi hefyd am eich gwaith. Dydd Sul nesaf, am 10 fan hyn, oedfa Nadolig Cymorth Cristnogol, ac wedyn ni am 3, Carol a Chacen yn neuad y Methodistiaid. Diolch yn fawr, bydd te neu coffi ar y diwedd ac amser i'n gymdeithas. Diolch yn fawr. Diolch i chi, Jill. Ar y dderchog, coeddiadau. Dydd Sul nesa, mae o'n dydd Sul siwmper Nadolig, digwydd bod, mae di nodi yn y fan yma. Os ganddoch chi siwmper Nadolig, fel y Sheila a Dyfan yn y fan yma, gewch chi ddod yn eich gogoniant i'r 2 oedfa Sul nesa. Wedyn, oedfa Cymorth Cristnogol bore dydd Sul, Rachel wedi paratoi sgript, a da ni wedi dosbarthu hi rai ohonach chi yn barod. Ar ddiwedd y gwasanaeth, mae yna ymarfer canu, parti merched. Os da chi'n gallu cadw alaw, dywch chi fod yn rhan o'r parti merched. Nid cystadleuaeth eisteddfodol, ond cyfle i ganu carol hefo'n gilydd gogoniant i Dduw. Ac yna y parti plygain hefyd yn mynd dros yr emyn. Da ni'n canu'r 2 bore dydd Sul nesa yn y cwrdd. Mi oedd ffrindiau bach wedi cychwyn bore dydd Mawrth dwytha, prosiect, da chi'n gwybod, plant bach man a'i gofalwyr. Oedd na 7 o blant bach wedi dod, a mae hwnna'n gychwyn da. A mae o'n cyfarfod bob bore dydd Mawrth tan y Nadolig yn ystod tymor yr ysgol. Felly, os da chi'n nabod teuluoedd efo plant bach man, os da chi ddim gweddiwch dros y gwaith, oherwydd mae hwn yn brosiect pwysig i ni fel eglwys ar gyfer yr cyfnod nesaf yn ein hanes. Ail Sul yr Advent. Felly, da ni am ganu hefo'n gilydd. Emmanuel, Emmanuel, ei enw yw Emmanuel. Does dim rhaid chi godi, Duw gyda ni. Duw ynom ni, ei enw yw Emmanuel. Dewch i ni ganu.
Messiah Duw. Hyfryd, Emmanuel Duw gyda ni. O'n i di archebu rhywbeth yn Argos wythnos dwytha. A o'n i'n meddwl, click and collect, fyddai'n chwinciad yn mynd lawr i Sainsbury's i nôl o. Ond pan nes i gyrraedd, mi oedd y ciw mawr o bobl yn meddwl yr un fath. Ac o'n i yng nghefn y ciw. Ac yn meddwl, ddylen nhw halw'r siop yma'n aros nid Argos nef fi wen. A dyma nhw ddynas yn dod heibio i'r ciw yn fan ac yn fuan i gyd, hefo casserol. Ac un dynas oedd yn gweithio ar y til. Ac oedd hi dan bwysa herwydd y ciw hir. A dyma'r ddynas, mae'n rhoi y casserol. Dwi'n meddwl, hey, come here, it's cracked, meddwl hi. I want a refund. A dyma'r wraig yn dweud yn gwrtais, well, there's a queue there and everyone has to go. But it's broken, meddwl hi. Ac oedd hi'n amlwg yn stressed, a doedd ddim yn mynd i aros. A dyma'r ferch yn dweud yn gwrtais, well, ewch i'r cefn, go to the back of the queue and I'll serve you when you arrive. Di rhai pobl ddim yn licio aros na dyn. A da ni'n cael yn magu fel cymdeithas erbyn hyn i fod ar biga'r draen os da ni'n gorfod aros am bethau. Ac mewn ffordd mae Amazon yn felltith oherwydd da chi'n gallu archebu pethau a cael nhw'r un diwrnod sydd yn anghredadwy. A da chi'n mynnu cael nhw y diwrnod wedyn. Ac os dyn nhw'n dod i'ch drws chi y diwrnod wedyn, da chi'n fwg ac yn dan. Lle mae hwn? Mae o fod wedi dod. Ond mae aros yn rhan o ffydd. Ac ag annog chi fod yn amyneddgar yn y ciw Nadolig, mewn unrhyw siop, a dweud, fel Cristnogion, da ni'n cael yn dysgu i fod yn amyneddgar ac i ddisgwyl yn amyneddgar am bethau. Wrth i ni ddathlu'r Nadolig, mae yna ddisgwyl yn does. Disgwyl i'r diwrnod ddod. A da ni'n paratoi noson torchau nos Wener, a paratoi ar gyfer y dathlu. A fydd hwnnw'n cael ei hongian ar ddrysa
cael ei osod ar fyrddau, yn barod ar gyfer daslu rwyr. Diolch yn digwydd yn syth na di. Fel rhan o'n ffydd ni, da ni gorfod disgwyl i Dduw weithredu. Meddyliwch am cenedl Israel, dyma Duw yn deithio nhw, da chi'n genedl arbennig i mi, byddwch chi'n oleuni i'r cenhedloedd ac mi fydd na Meseia yn dod. Oeddan nhw'n yr aifft am 400 mlynedd yn gaeth ac yn adeiladu'r eiffdwyr. Gorfod disgwyl, mae Duw di addo a da ni gorfod dal yn yr addewid mewn dyddi anodd. Nes ymlaen, Babylon yn eu concro nhw ac yn mynd â nhw i Babylon am 70 mlynedd. Ac mi oedden nhw gorfod disgwyl yr addewid. Ar ôl y proffwyd ola yn yr Hen Testament, y proffwyd Meica, ond na 400 mlynedd, Malachi mae'n ddrwg gynnau, 400 mlynedd tan i Iesu Grist dod. Ac oedd yn ymddangos bod na ddim byd yn digwydd. 400 mlynedd yn aros i'r Meseia dod. Ac yna dyma'r Iesu yn ymddangos, cael ei eni yn wyrthiol, a'r disgwyl yn cael ei gyflawni. Felly mae ffydd yn dysgu ni i fod yn ddisgwylgar, yn amyneddgar ac i drystio addewidion Duw. Da ni, mewn cyfnod anodd yn ysbrydol, yn gyffredinol, ym Mhrydain ac yng Nghymru, a mae Duw yn dweud, hei, dwi'n addo i chi, bod yr ysbryd hefo chi, bod iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist, a bod chi'n ddiogel. Daliwch ati, daliwch at y ffydd. A mae yna ddarna bach yn y Beibl sydd yn sôn hefyd am yr amynedd yma, bod yn barod bob amser. Oherwydd rhan o ddathliadau yn Adoli ydy bod Iesu wedi addo, byddai'n dod nôl eto, fel barnwr cyfiawn, byddai'n dod nôl eto hefo fy nheyrnas, byddai'n cael gwarad o anghyfiawnder a rhyfeloedd a salwch a dioddefaint. Dwi'n dod eto. Chi'n yn gwybod pa bryd, ond byddwch yn amyneddgar a daliwch at fy ngair. A dyma ddarn bach yn lyg deuddag i fod yn amyneddgar. Byddwch yn barod bob amser a chadwch eich lampau yn olau. A dyna da ni'n neud heddiw, ynde? Cadw'r lampa yn ola. Fel petaich yn disgwyl i'r meistr gyrraedd adre o wledd briodas. Pan fydd yn cyrraedd ac yn curo'r drws, byddwch yn gallu agor y drws yn syth. Bydd y gweision hynny sy'n effro ac yn disgwyl am y meistr yn cael ei gwobrwyo. Wir i chi, bydd y meistr yn mynd ati weini arnyn nhw a byddan nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta. Falle, bydd hi'n oriau man y bore pan fydd yn cyrraedd. Ond bydd y gweision sy'n effro yn cael ei gwobrwyo. Felly, rhan o ffydd bob amser ydy disgwyl. A da ni gallu bod yn anifig yn dydan. Rhan o ffydd ydy dal at yr addewidion. Mae Duw tragwyddol llawn cariad yn ei roi i ni. Ac fe fydd ei addewidion yn cael ei gwireddu. A'r Nadolig, da ni'n dathlu bod yr addewid am y Meseia wedi dod yn wir. A da ni'n dathlu geni Iesu Grist. Gawn ni gydweddio. Dad, nefel mor hyfryd ydy cael cwrdd a'n gilydd y bore yma ar ail sul yr advent i lawenhau yn dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. I baratoi yn hunan i ddathlu i wenedigaeth wyrthiol unwaith eto ac i gael yn cyfareddu gan hanes dy fod ti wedi dod i'r byd yn Iesu Grist ei hun. Hanes yr ymgnawdoliad. Helpa ni drwy'r ysbryd glân i'n haddoliad ni fod yn ddilys ac yn ddiymhongar ac yn llawn egni. Oherwydd dy fod ti yn dduw bendigedig, yn dduw cariad, yn dduw gras, yn dduw cyfiawn. Ac yn dduw sydd wedi dod atom yn yr Iesu. Emmanuel, y gair a ddaeth yn gnawd. Yn ei enw ef, amen. Dewch i ni ganu hefo'n gilydd, emyn hyfryd
A fwy na frenin dynol a dwyfol un, rhyfeddodd nef ei hun yn ddyn ac yn fyw. Tra gwyddol air yn ef, crewr yn gnawd i'w ef, yma yn plygu lawr a golchi ein traed. Geiriau hyfryd yn y fan yna, mae Arfon di gwneud gwaith ardderchog. Ond yn swnio fel emyn Cymraeg, de. Weithiau mae cyfieithu yn chwythig, ond mae Arfon di gwneud gymaint o gyfraniad. Dwi'n gallu deud oherwydd bod o ddim yma, ydych chi'n gwybod? Ond swn i'n deud yn ei wyneb o hefyd, ac bod y pennill cyntaf yna yn gyfuniad o wirioneddau yn adolyg fod Iesu wedi enni fel gwaredwr. Gan ni sôn am hynny mwy yn y man.
Cyn i ni weddio, da ni'n mynd i ganu bach, rhyw fyfyrdod bach. Gewch chi eistedd. Mae'r rhai sydd yn darllen cerddoriaeth, mae'n syml iawn yr un yma. Wneith Catrin chwarae trwyddo fo, wedyn na ni ymuno hefo'r penillion. Fyddwch chi'n gwybod hi erbyn y trydydd pennill. Ond fel hyn mae'n mynd. Tyr do Iesu tyr, tyr do Iesu tyr, tyr di'r byd mawr crôn. Ond nhw'n greu, fi ath yr on. Crôn, peidiwch â dilyn ni mae'r ganu. Mae angen di. Mae angen di. Mae angen di. Yn ein byd mawr crôn. Siagwn ni a fe. Siagwn ni a fe. Siagwn ni a fe. Yn ein byd mawr crôn. Rod y gariad mawr. Rod y gariad mawr. Rod y gariad mawr. Yn ein byd mawr crôn. Golau'r hoi ni. Golau'r hoi ni. Golau'r hoi ni. Yn ein byd mawr crôn. O'n i'n meddwl am y noson torchau nos Wener, a nes i ddeud gair bach wrth gychwyn am y Samariaid a'r gwaith pwysig maen nhw'n ei wneud. Yn y dirgel, yn dawel di sôn amdano fo, ond mae'n wasanaeth pwysig ar gyfer yn cymunedau ni. A mi oedd yna stori ar newyddion S4C yr wythnos dwytha, efo ystadegau ynglyn â cyflawni hunanladdiad yma yng Nghymru. Ac o'n i'n edrych arnyn nhw a maen nhw'n dweud o bob 100,000 o bobl bod 25 o ddynion yn debygol o ladd eu hunan a 6.8 o ferched. Bod y canran dynion yn uwch, nid bod o'n lleihau yr hyn sydd yn digwydd i fenywod hefyd. A bod yna bobl a ffrindiau o gwmpas sydd yn dioddef o iselder a sydd yn ystyried gwneud amdanyn nhw eu hunan. A mae rhaid ni fod yn ymwybodol o hynny. Oedd o'n sôn hefyd llynadd oedd yr nifer fwyaf o ddynion wedi gwneud amdanyn nhw eu hunan ers i gofnodion gychwyn. 337 o ddynion yng Nghymru. Ac ers, oedden nhw'n rhoi pwyslais ar ddynion am ryw reswm yn yr erthygl. Ac ers 2000 mae yna 7,000 wedi cyflawni hunanladdiad yng Nghymru. A wyddwch chi be, bora ddoe, dyma ffrind i mi sydd yn byw ym Mangor, un o ffrindiau mawr bore oes, yn anfon negas yn dweud bod angladd rhywun oedd yn ysgol hefo ni ffrind i ni. Oedd yn canu'n Cwr Gwynedd hefyd, fori. A fod o wedi cyflawni hunanladdiad yn syth ar ôl y noson torchau. Ac oedd o'n dod â'r peth adra rwsyd pa mor bwysig ydy griwia fel ni godi arian at bethau fel y Samariaid.
oherwydd bod yna bobl o'n plis ni yn helpu, ac oherwydd yn bod ni'n gallu gwneud rhywbeth i'r gymuned da ni'n byw ynddo fo, a problem dawel ydy hi. Felly bod mae gennym ni ffrindiau dros y blynyddoedd sydd wedi gwneud amdani nhw eu hunain. Dyn nhw'n tynnu sylw, dyn nhw'n siarad efo pobl, ond mae Samariaid yn glust i wrando. Felly diolch am yr ymdrech, a bod ni'n atgoffa'n gilydd o bwysigrwydd yr hyn da ni'n gwneud. Da ni'n gwneud hyn mwyn y brenin Iesu, o dan. Ond mae'r Iesu'n dysgu ni wasanaethu'n gilydd a'n cyd-ddynion. Felly, da ni weddio hefo'n gilydd, a na eich arwain chi mewn gweddi. Byddwn ni'n adrodd gweddi'r arglwydd ar y diwedd. Dad, wrth i ni ddod i daddoli di, mae yna gymysgfa rhyfedd gweithian yn addoliad ni, lle mae'r llawenydd a'r difyr a'r doniol yn gymysg efo'r difrifol a'r dwys. Ond felly mae'n bywyda ni, Dad, felly mae'r byd yr ydyn ni'n byw ynddo fo. Cyfuniad o'r llawen a'r llon, a'r lleddf a'r difrifol. A da ni diolch am y cyfleon hynny, lawenhau yn yr efengil a'r newyddion da yn yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn rhoi sylfaen mor gadar ni'n bywyd a'n bodolaeth ni. Tra ar yr un pryd yn sylweddoli na pobl fregus ydy pawb ohona ni. Pobl sydd hefo crac yn calonna, ond mae'r Iesu'n delio hefo hyn. Mae'r Iesu wedi dod i'n trwsio ni, i'n hachub ni, i ddelio hefo'n gwendida ni, ac i ddelio hefo gwendida dynoliaeth yn ei gyfanrwydd. Ac yn gweddi, da ni yn dyfoli di gyda'n gilydd, yn gweddi, da ni'n diolch i ti am fendithion bywyd, am fwyd ar yn platia ben bore, am banad o goffi a diod o ddŵr, am fwyd yn ystod y dydd, am uwch yn penna yn ystod y tywydd glawog yma, am oleuni lamp a thrydan yn y tŷ wrth i nos y gaeaf gau amdana ni. Bendithion gen i ti ydy'r rhain i gyd. A da ni diolch am iechyd i ddod yma i daddoli di, am nerth a gawydd i ddod i ddygeisio di. Ac yn goron ar y cwbl, da ni gallu galw'r Iesu yn frenin, yn feseia. Ac yn ei freichia o, trwy'r hyn mae o wedi wneud, da ni yn ddiogel, beth bynnag sydd yn digwydd, beth bynnag ydy amgylchiadau ac ergydion bywyd, beth bynnag ydy'r tristwch da ni'n wynebu, beth bynnag ydy'r iselder sydd yn dod i'n rhan, da ni'n ddiogel yn Iesu Grist. Arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi. Craig safadwy mewn tymhestloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. Llechiw na fy nghraig yr oesoedd, deie diliw, deie tân. A phan chwalo'r greadigaeth, craig yr oesoedd, da ni'n ddiogel yno ti. A da ni am rannu hynny gyda y byd a'n cymuned Gymraeg yn arbennig yng Nghymru ac yma yng Nghaerdydd. Defnyddiad tymor yr advent i dywys pobl ata ni, i ni allu rhannu newyddion da, genedigaeth wirthiol yr arglwydd Iesu Grist, i ni fod yn oleuni yn y gymuned, lle mae yna dywyllwch, fel yn bod ni'n adlewyrchu o goleuni yn Iesu Grist ei hun. Cliw yn gweddia o eiriol dros bobl eraill. Da ni'n cofio am y cleifion, am yr oedrannus o'n plis ni yn Ebenezer sydd yn sal ar hyn o bryd, am yr rhai sydd mewn ysbytai, am yr rhai yma oedran yn mynd yn faich arnyn nhw, ac mae bob dydd newydd yn frwydr. Da ni'n cofio am yr ieuenctid, y teuluoedd a'r plant, da ni'n gweddio dyfendus ar ffrindiau bach yn ystod y tymor yma, a bydd na fwy na 7 plentyn dydd Mawrth nesaf. Bydd na deuluoedd newydd yn dod i gymdeithasu, i chwarae ac i fwynhau cymdeithas. Gweddiwn dros y digartref, da ni'n cofio am waith y gornel glud yr wythnos yma,
ac yn gofyn y byddi di yn bendithio y gweithgarwch, y bydd ysbryd braf a heddychlon yno, diogela'r tîm fydd yn arwain, a gad i ni fod yn fodd i weini ar y bregus yma yn y brif ddinas. Arglwydd a ddolwn a molwn di, yn enw'r Iesu, yr hwnna'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad. Deled y deyrnas, meled dewyllus, fel yn y nef. Dyma ni heddiw fawr i Dyma ni ei dwysfa. Dyma ni wedi marw a ffaith am dwydd i brawf. Reit, fersiwn Beibl.net ydy hwn. Mae rhai ohono ni'n cofio Beibl William Morgan yn y dechreuad oedd y gair a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Bi am i chi ddarllen hwn hefo fi, bore yma. Ioan, pennod 1, yr adnodau cyntaf. Efo'n gilydd, y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo crewyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei diffodd. Daeth dyn o'r enw Ioan i'r golwg. Duw oedd wedi ei anfon Ioan i roi tystiolaeth, i ddweud wrth bawb am y golau, mwyn i bawb ddod i gredu drwy'r hyn oedd yn ei ddweud. Dim Ioan ei hun oedd y golau, dweud wrth y bobl am y golau roedd yn ei wneud. Roedd y golau go iawn sy'n rhoi golau i bawb, ar y fi'n dod i'r byd. Roedd y gair yn y byd, ac mai fe greodd y byd, wnaeth pobl y byd mo'i nabod. Daeth ei wlad ei hun a chael ei wrthod gan ei bobl ei hun. Ond cafodd pawb wnaeth ei dderbyn, sef yr rhai sy'n credu ynddo, hawl i ddod yn blant Duw. Dim am fod ganddyn nhw waed i ddewig, dim canlyniad perthynas rywiol a chwant gŵr sydd yma, Duw sydd wedi gwneud nhw'n blant sydd o'i hun. Daeth y gair yn berson o gig a gwaed, daeth i fyw yn ein plith ni. Gwelon ni ei ysblander dwyfol, ei ysblander fel mab unigryw, wedi dod oddi wrth y tad, yn llawn heilioni a gwirionedd. Dyma'r un roedd Ioan yn sôn amdano, cyhoeddodd yn uchel, dyma'r un ddwedais i amdano. Mae'r un sy'n dod ar fôl i yn bwysicach na fi. Roedd e'n bodoli o'n blaen i. Ynddo fe, mae un fendith hael wedi cael ei rhoi yn lle'r llall, a hynny i bob un ohono ni. Rhoddodd Moses gyfraith Duw i ni, wedyn dyma roedd hael Duw a'i wirionedd yn dod i ni yn Iesu y Meseia. Does neb erioed wedi gweld Duw, ond mae'r mab unigryw hwn sy'n Dduw ei hun, gyda'r berthynas agosaf posib a'r tad, wedi dweud yn glir amdano. A da ni diolch i Dduw am ei air, a diolch i chi am ddarllen hwnnw. Mae'n dod yn haws darllen Beibl.net ar y dechrau, oherwydd bod y berfa cryno da ni wedi arfer hefo nhw wedi mynd. Oedd y rhythm yn anodd, ond
Da ni wedi dallt hi'n well erbyn hyn, ac oedd o'n hyfryd gwrando arna chi'n darllen gair Duw. A'r benod fawr yma sydd yn deud pethau syfrdanol am bwy oedd Iesu Grist. Wan ta, Nadolig, dyma ni, da ni wedi clywed amdani ers mis Medi do yn y siopa. Maen nhw wedi bod yn dechrau gwerthu pethau. A rwsyd, mae yna dwy wyl Nadolig yn cyd-fynd â'i gilydd yn does. Hon ydy'r wyl Gristnogol, mae'r byd seciwlar yn ei harddel fwyaf. Pobl sydd ddim yn credu yn yw, maen nhw'n rhyw ddathlu y Nadolig, ac yna mae ganddo chi bobl sydd hefo pwyslais ar ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist yn dathlu'r Nadolig. A mae y ddwy wyl, neu'r ddau ddathliad o wyl y Nadolig yn mynd hefo'i gilydd. Ond mae yna rhyw chydig bach o dyndra weithiau rhwng y ddau beth. Dydy'r byd ddim yn gwybod be wneud hefo'r pas go iawn ydy. Mae'n droi o'n wyl siocled a cywion a cwningod Americanaidd ydyn. Dyn nhw'n gwybod be wneud hefo'r pas. Dyn nhw'n mestyn delio hefo masnacheiddio y groes a marwolaeth aberthol a'r atgyfodiad. Wel, rhyw stori tylwyth teg iddyn nhw ydy yr atgyfodiad ynde. Felly maen nhw yn osgoi hynny, yr un fath efo'r Pentecost, ysbryd glân. Wel, mae hwnna'n anialladwy ysbryd glân, yn dydi? Cos does na ddim y fath beth ag ysbryd yn bodoli o gwbl. Ond Nadolig, mae yna rhyw gynhesrwydd at y Nadolig. A da ni wedi gweld, dwi'n yn gwybod am eich stryd chi, ond mae'r goliadau wedi bod yn mynd i fyny. A mae ers 2 wythnos, mae'r teulu drws nesaf sy'n siciaid o argoeddiad wedi rhoi addurniadau Nadolig. Mae'n Disney World yn ei gardd ffrynt, no? Efo ffyn losin Americanaidd sy'n goleuo. A mae ganddo chi Donald Duck. Fydd pobl yn dod â buses i stryd ni oherwydd hwn. A un o'r siciaid mae o, da chi bod, mae o'n mynd i addoli ar y Sul yn ôl grefydd siciaid. Ac yna ddaru ni ddoi roed yn coeden Nadolig bach syml yn y ffenast ffrant sy'n hyfryd. Felly mae yna ddeuoliaeth yn y Nadolig yn does. Y byd seciwlar yn cnesu, a da chi'n gwybod, mae yna bethau da yn yr addoliad seciwlar oherwydd fod o'n pwysleisio pethau fel y teulu a'r gymuned, a dod at yn gilydd, a heilioni. Ond i ni fel Cristnogion sy'n sylfaenu yn dathliadau ar Iesu Grist a genedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, mae'n arwydd o cad mwy i'r goleuni, a'r addurniadau, a'r torchau sydd yn cael ei gosod, torchau bythol wyrdd, da ni'n meddwl am y lliwiau, da ni'n meddwl am Euron Coch, da ni'n meddwl am bywyd tragwyddol. Oherwydd i'r coed bythol wyrdd ddim yn gwywo ac yn colli i dail. Yn y dyndra hefyd, yn yr ochr seciwlar. Oherwydd, dyn nhw'n licio gormod o Gristnogaeth yn y dathliadau. A, fe ti di fynd y blaen un? Am y walkers wan. Hysbys walkers, Nadolig yma, di Merry Christmas. Christmas. Na ni gael gadw Crist mas o'r Nadolig. Na ni roi crisps yn ei lefo. Dyma reswm i lawenhau Nadolig 2025. Cheese and onion crisps. Prawn cocktail. Dyma reswm i chi fod yn eithriadol o hapus ar Ragfyr 25. Da chi'n cael gwarad o'r Crist a da chi'n rhoi rhywbeth arall yn ei lefo fel crisps neu beth bynnag. Sylwch ar yr hysbysebion Nadoligaidd. Xmas ynde. Cael gwarad o'r Crist. X ydi llythyren gyntaf
Grist yn y groeg gwreiddiol. Ac felly, da ni'n cael y tyndra, pobl yn dweud, na ni gymysgu chydig o straeon tylwydd teg hefo yr hanes am Iesu Grist. A na ni'n neud pasiant nadolig bach. A mae fwy derbyniol wedyn, os da ni'n dweud y stori fel ma hi yn y Beibl. A mae hwnna'n gwneud iddyn nhw deimlo yn gyffyrddus. Felly mae'r ddau ddathliad yn cyd-fynd. Ond i ni fel Cristnogion, y sylfaen ydy Iesu Grist, y sylfaen ydy yr ymgnawdoliad, yr sylfaen ydy cariad Duw tuag at euog fyd. Y syniad ar egwyddor ydy bod Duw wedi dod i'n plith ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gorfod stopio. A da ni'n gorfod meddwl. A dwi'n meddwl bod yna unrhyw beth yn peri mwy o addoliad na meddwl am yr hyn mae Duw yn ei wneud yn yr Iesu. Ganol yr twrw a'r gerddoriaeth a Merry Christmas! Slade yn canu, de. Well, here it is. Bod ni'n llonyddu a meddwl, beth di ystyr hyn? Mae Duw di dod i'r byd yn wyrthiol yn yr arglwydd Iesu Grist. Wedi dod fel achubydd, fel Meseia, fel arglwydd, fel brenin. Mwyn ni. Llonyddwch ac ystyriwch. A mae'r carola nadolig yn fendigedig yn aml yn dydyn. A mae angen i ni feddwl am y geiriau. Mae'r naws yn hyfryd, mae'r alawon yn hyfryd. Ond da ni'n edrych ar y geiriau ac yn sylweddoli arwyddocad yr hyn sydd yn digwydd. A mewn miloedd o ddigwyddiadau seciwlar, mae yna garola Cristnogol da yn cael ei canu a'i chwarae, sydd yn tystio i'r gwirionedd yn Iesu Grist. A mae hynny'n bwysig, ynde? Bod pobl yn canu carola. Bod pobl yn dod yn agored i'r geiriau bendigedig. Hark the herald angels sing, clywch lu'r nef yn seinio'n un. A'r penillion sydd yn dilyn. Maen nhw wych. A mae pobl mewn partion a digwyddiadau a chyngherddau ac ysgolion yn clywed am Iesu Grist, y Meseia. A mae'n siŵr bod yr carola nadolig yn un o'r cyfryngau mwyaf effeithiol i ddathlu ac i addoli ac i gyflwyno elfennau o'r ffydd Gristnogol i bobl yn yr advent. A maen nhw'n pwysleisio dau beth yn aml. Maen nhw'n pwysleisio gwyrth yr ymgnawdoliad, incarnation, yr ymgnawdoliad. Ac yna hefyd maen nhw'n pwysleisio grym gostyngeidrwydd. A dwi eisiau sôn yn fyr am y ddau beth yma. Gwyrth yr ymgnawdoliad. Da ni wedi darllen o Efengil Ioan. Y gair yn Efengil Ioan ydy Iesu Grist, ynde. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Cyn i'r cread ddod i fodolaeth, yr oedd Iesu. Duw yn dad, mab ac ysbryd glân. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Oedd Iesu yno. Nid ar ddydd Nadolig 2000 o flynyddoedd yn ôl, bod Iesu wedi dod i fodolaeth. A mae'n ddirgelwch yn efo rhyfeddol. Mi oedd Iesu'n bodoli cynt. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Y gair oedd gyda Duw, a gwrandwch, Duw oedd y gair. Sôn am y dwyfoldeb yn y fan yma, mae Ioan. A daeth y gair yn gnawd. Oedd Duw am yn cadw ni. Mi oedd Duw am yn hachub ni, oedd Duw am gymodi hefo ni. A mae'n gwneud hyn. A daeth y gair yn gnawd. A thrigo ni'n plith. Y gair groeg am trigo ydy tabernaclo. Tabernaclu. Y babell, da chi'n gwybod? Yn yr anialwch. A mi oedd y babell yn yr anialwch
yn arwydd o bresenoldeb Duw hefo'i bobl. Ac yn Iesu mae Duw wedi dod i drigo i dabernaclu yn ein plith ni. Yn llawn gras a gwirionedd. A da ni gorfod sefyll mewn ffydd a syfrdan yn sylweddoli bod na ddirgelwch dofn yn hwn, ond eto yn cael yn gwefreiddio gan yr hyn a ddigwyddodd. Mae o'n fendigedig, mae o'n gyfareddol. A mae yr emyna carolau, da chi bod, carol blygain draddodiadol sy'n cychwyn, da ni wedi canu Te Gwawriodd. Sgynnau o'n yr nesa, mae hil. Y testyn llawenna fi'n moliant y sydd. Fe aned yn geidwad do gwawriodd y dydd. Geidwad i deimlo dros frodyr dan faich, yn grist i'n gwaredu, i'n cadarn ei fraich. Edrychwch o'n hamgylch, pwy greodd yr haen? Pwy sy'n creu'r haen? Hael lloer ser a deiar sy'n gwenu mor gain. Chwrnasant, chwilt y droi, drwy'r gwagle, yn rhwym wrth ei air, ac yntau yn pwyso ar fynwes fwyn mair. Mae'r hyn sydd yn cael ei gyflwyno yn wefreiddiol i ni yng ngenedigaeth yr arglwydd Iesu. Bod y crewr yn dod i wasanaethu y cread. Pwmff! A mae Pant y Celyn yn mynegu fo mewn ffordd symlach, ymhlith holl ryfeddodau'r neb, hwn yw y mwyaf un, gweld yr amfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. A mae'r gwirionedd sydd yn cael ei fynegu yn y pennill yn gwefreiddio ni wrth sylweddoli fod Duw wedi dod yn berson o gig a gwaed mewn baban bach. Nid dyn da yn unig oedd Iesu, nid proffwyd yn unig oedd Iesu, nid dysgawdwr doeth yn unig oedd Iesu, na efodd mab Duw, y Duw ddyn. A mae'r gwirionedd hwn yn syfrdanol ac yn dangos i ni pam fod Iesu mor bwysig yn hanes y greadigaeth a dynoliaeth, pam bod ni'n ei wasanaethu fo. Oherwydd fod i mab Duw. Ac o ganlyniad, nid person i'w anwybyddu ydy Iesu, bod llawer yn gwneud hynny. A mae llu o emyna, charolau a barddoniaeth yn mynegu'r wyrth, bod Duwdod wedi dod mewn baban i'n byd. A da ni'n gorfod sefyll ac oedi, a meddwl, a caddoli, a diolch gyda'n gilydd. Mae'r carola yma yn aml yn mynegu gwyrth yr ymgnawdoliad. Ac yna'r ail, a dau beth sydd gen ni. Mae y carola a'r Nadolig yn dangos grym gostyngeidrwydd. Ynghlwm yn y gwirionedd cyntaf am Iesu, mae yna wirionedd arall yn cael ei awgrymu, sef y modd mae Duw yn gweithredu mewn byd anghennus, toredig, anghyfiawn a threisgar. Hynny yw, nid rhywbeth amherthnasol ydy genny'r Iesu. Da ni'n gallu i wahanu fod i wrth bywyd go iawn yn dydan. Da ni'n byw mewn byd sydd yn aml yn gas. Da ni'n cael yn dychryn gan y newyddion, rhyfeloedd, trais, creulondeb, tlodi. Ond i'r byd yma mae Iesu Grist wedi dod i ddangos ac i'n helpu ni i ddelio hefo'r byd a'r nodweddion tywyll sydd ynddo fo. Fe ddaeth Iesu i ddangos grym gostynedig. Mae teyrnasoedd y byd yn gweithredu drwy bwer yn dydyn, drwy fyddinoedd, drwy y cyfoethogion yn aml. Ond nid fel yna mae Duw yn gweithredu'n Iesu. Diolch yn gweithio fel yna. Dewch mi esbonio chydig bach ymhellach am hyn. Mae Duw wedi dewis dangos ei fawredd, ei natur a'i ewyllus
ei gariad, ei iachawdwriaeth, a nodweddion ei deyrnas, trwy faban bach, dyfod yn ddyn. Fel hyn mae Duw yn gweithredu. Dwi wedi dod yn daid, os da chi'n wedi clywed, dwi wedi dod yn daid. Ydw, mae baich yn drwm ar yn sgwydda fi ar llawenydd hefyd. A mae Jos fel sach bach o fywyd yn bwyta cysgu ac yn neud ei fusnes. Mae'n hyfryd 2 wythnos oed, dim awr. A dwi'n meddwl am Dduw yn dod i'r byd, nid hefo byddin, nid trwy drais, nid trwy ryfel, nid trwy lofruddio y gelynion a'r bobl sydd ddim yn credu ynddo fo, ond mewn baban bach bregus oedd yn gwbl ddibynnol ar Mair a'i theulu. Fel hyn mae Duw yn gweithredu, a mae'n gwbl hirt i'r byd yma, sydd yn meddwl na grym a chyfoeth a trais ydy'r ffordd i gael eich ffordd. Nid felly mae Duw yn gwneud. Ac fe dyfodd Iesu yn ddyn, fel da ni'n gwybod, a dangos yr un egwyddorion yn do. Nath o ddim deud wrth y disgyblion, dyma'r cleddyfa, dyma'r dagys rwan ta. Dwi eisiau chi fynd allan a bygwth pobl, a lladd pobl sydd ddim yn cytuno. Dyma fo'n gyrru nhw allan mewn heddwch a thangnefedd i fyd oedd yn anghennus. Gwrthododd godi byddin, gwrthododd ddefnyddio trais, gwrthododd gydymffurfio efo'r pwerus a'r cyfoethog i'r gwrthwyneb, mi oedd hi'n caru pobl oedd yn ei gasau, yn gweddio dros y rhai oedd yn ei felltithio, yn uniaethu efo'r clawd a'r sal a'r diamddiffyn, ac fe farw yn aberthol a'r groesbren arw, ac atgyfodi er bydd ei elynion. Ffordd Duw. Ffordd Duw. I ddod â chyfiawnder. Mae'n rhyfeddol. Mae'r Iesu'n deud wrth iddo fo siarad, ond dyma Iesu'n ei galw ni gyd at ei gilydd a dweud, da chi'n gwybod sut mae'r rhai sy'n llywodraethu'r cenhedloedd yn ymddwyn? Maen nhw wrth ei bodd yn dangos ei hawdurdod ac yn ei lordio hi dros bobl. Ond rhaid i chi fod yn wahanol, rhaid i'r sawl sydd am arwain ddysgu gwasanaethu, a phwy bynnag sydd am fod yn geffyl blaen, fod yn was i eraill. Wnes i hyd yn oed ddim disgwyl i bobl eraill fy ngwasanaethu i, mai fi ydi mab Duw. Des i fel gwas i aberthu fy mywyd mwyn talu'r pris i ryddhau llawer o bobl. Hwn yw ein Duw, y brenin clawd, a ni ydi bobl o. A dyma'r arweiniad a'r ddysgeidiaeth i ni ei dilyn, sef gwasanaethu teyrnas dragwyddol yr arglwydd Iesu. Mae natur y newyddion da Cristnogol yn wahanol i natur teyrnasoedd y byd. Tan y fan yma gyda i ddarn o goncrit. Ges i y darn yma goncrit yn 1989, pan o'n i yn Wrecsam. A da chi'n cofio beth ddigwyddodd yn y cyfnod hwnnw? Reit, un cyfle i chi ddeitha fi beth di hwn. Darn o beth di hwn. Da iawn, Wal Berlin. O'na un teulu bach o Ebenezer Wrecsam yn byw yn Berlin ar y pryd. Ac dyma Tad Heilwen yn dod â hwn i mi. Oedd o wedi bod yn ysgol Friars Bangor, ond oedd o ryw 20 mlynedd yn hyn a fi. Mae ti bresant i ti, oherwydd darn ydi o Wal Berlin. A da chi'n cofio y dyddiau hynny, oedd y wal yn gwahanu dwyrain a gorllewin Berlin, yn cadw pobl oddi wrth ei gilydd. A drwy ryw ryfedd wyrth, fe ddinistriwyd y wal, nid trwy drais, ond mewn heddwch. A beth sy'n cael ei anghofio'n aml ydy bod yna Gristnogion wedi bod yn gweddio
yn daer ac yn gweithredu yn dawel, y bydda na chwildro yn digwydd, yn ddi-drais, ac felly y chwalwyd y mur. Ac yn yr Iesu mae'r mur rhyngon ni a Duw yn cael ei chwalu. Nid trwy drais, ond drwy gariad a heddwch a thangnefedd, gan ddod a teyrnas Duw i'r byd. Sgynna i rhywbeth arall i ddweud? Na, gos. Diolch i chi am wrando, a chofiwch bod y Nadolig yn sôn am wyrth yr ymgnawdoliad ac yn sôn am ostyngeidrwydd grymus Duw, mwyn ei enw. Amen. A mi ganwn ni yr enyn i gloi. O'r nefydaeth fab i nam, i'r byd yn glawd, erffedu dim. Diolch i chi.
Diolch i chi gan i rannu'r gras gyda'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. A fyddai gyda chi o'r awr hon i ddydd. Amen. Mae yna banad i ni ddisychedu a cymdeithasu. Marfer 2 gan ar gyfer bore dydd Sul nesaf. Mae yna gopïa i orwedd mewn preseb i'r menywod a can yn ôl blygain i'r dynion. Felly, ewch i nôl eich panad a dewch i ganu. Nid ewch i ganu. Diolch i chi.